Puputang titiang medal ring bénjang, Déwa. Cingak suirané titiang Betari lakar balé ngicén, nyak pada ngiringang pamahkan, ngiring Sang Ratu. Kenapi wénten kaberbahan kéwan urusan anu titiang, mangda prasida anu titiang minang Déwa. Tadi nih, tadi apa? Palangga satu. Kéto masih paman di sini. Begitu di suba paman, nyantos penekan gelah lima. Inggih. Urusan yang mangkin, pang prasida titiang nénten iwang antuk ring Paman Gangsa, kita masuk paman. Ini paman ini pekerjaan ini. Suba raksayang gelah buka baktin paman makerwa. Ngiring anaké gelah dini di puri Kauripan. Kéwalané jani. Semeng gelah ngrauhin paman. Pang prasida kedetang tegajeng gelah. Ada ucaran mula sarak kuasa gelah kaping paman. Ayo. Ini jani mai pakai gelah. Ngiring, ngiring. Paman Gangsa, itu masih paman. Ya, betul, betul. Desa kuasa gelah sing jalan. Paundekan gelah kita masih paman. Aduh, dini di mata sepatu. Misi buka pebaos nak misi. Apa nikang sida dua? Utama juga. Nami tani mangkana unang ya. Tumurun awaknya saking sangsara. Maka sadar suba karma nyanyi kota mana dari dua. Tawang paman apa kesuksesan? Dadi sang murid dini di jagat. Mula tuara né sanget luhur tekéning dadi manusia. Mapaning manusia, ané matetep madan Tri Pramana, Sabda, Bayu, Pawan, Cita. Ayo. Boleh mau Pak. Mapan tuah manusia, ané prasida mapitulung kapining padéwék. Uling ya malu lepas. Sebab itu nyalanan hidup, mati kuakas. Wanti-wanti pelarapan pejalan dam, pejalan rami. Nah, yén prasida paman. Iya. Gelah. Nyalanan madan pejalan rami. Sinah boksa. Nunggal pengen ibu yang pertama. Iya. Apa boleh? Pejalan rahayuné kedasar antuk Tri Kaya Parisuda. Iya, Pak. Yang mendampingan pejalan ngajak Tri Hita Karana. Iya, Pak. Nah, naik baru, Pak. Iya. Kéngkén bakti raga kéné Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggih, sepura patut Ratu. Ada lantas ané madan to. Teki kéngkén iraga tekéning sesamaning manusa. Inggih. Kéngkén patut iraga manyama braya. Inggih, ya. Pang ada ajak manipuan gedung suka duka. Inggih, manyama braya. Ané kaping empat. Ada madan ipelemah. Kéngkén patut iraga tekéning buburan, tekéning tikeng-tikeng. Sakéwala. Rua pineda idup di guminé, mula sing sida lakar pamasa. Iya, iya. Yén unduk parahyangan. Yén amun tes dina-dina gelah sateng rastiti bakti. Nunas ica majeng ring Ida Hyang Parama. Iya. gelah nemu rahayu dini jani. Iya, iya, Ratu Jero Sang. Kéwala. Tauda penjor dini, Paman. Iya. Tauda sebet buka kéné panggihin gelah buka jagat. Iya. Inggih, inggih, Jero Sang. Sing madaya saja, Gelah. Madunduk saja racun né rasayang gelah buka jagat. Iya. Ada né kaprebahan di jagat gelah. Tuh né mawinan susut kena gelah buka jagat. Iya. Apa buin disubané gelah maradia ngajak Diah Satyawati, arin gelah uli ka diraja. Iya. Kéwala. Sangkaning grubug né ada di jagat gelah, Ida Hyang ngemasin mati. Iya. Kenapa pun né sanget lakar kena Paman. Iya. Sajabaning sebet rasayang gelah sadina dini. Men sapunapi mangkin kayun pamargan Hyangé ngruruh Ing Hyang punapi patutné ring kita mangkin ngruruh. Suruh mangkin. Tuah saja, Pak. Mapané jani, nu ada i panjak. Tuh né sanget lakar, né, tuh né patut lakar kena. Inggih. Jani, gelah ngidih tatimbang kaping lima. Inggih. Mirip pada Paman Awan, anak wikan wicaksana. Dan prasida lakar tunasang gelah baos. Kéngkén patut pamargan gelah. Inggih. Ngiring mangkin mamargi ring seluruh. Nah, mirip Paman, ondén ada nawang. Dan jani, pang sinah mausaha gelah. Lan, iringang gelah suba majalan, ngajeng anginang. Inggih. Nyén nawang saget ditu ada nepuk petunjuk. Inggih. Prasida rahayu jagat. Inggih, patut, patut. Dijani, pang sing ngalah kasih. Lan, inggih. Iringang, patut. Iring, patut, iring.